9. Geirfa. Rhwystrau. Mae'r rhwystrau yn atal pobl rhag cael gafel ar wasanaethau neu obeithion i'r dyfodol. Gallant fod yn gorfforol, fel grisiau a dim rampiau, neu'n gymdeithasol, fel rhagfarn a gwahaniaethu. Cydgynhyrchu. Mae cydgynhyrchu'n ymwneud â chydweithio â phobl sy'n defnyddio gwasanaethau i ddilynio a darparu'r gwasanaethau hynny. Mae'n rhoi gwerthu gyfraniad pawb yn gyfartal. Pwerau datganoledig a phwerau agedwyr yn ôl, diffinir y berthynas rhwng y Deyrnas Unedig a Chymru gan system o bwerau datganoledig a phwerau agedwyr yn ôl. Pwerau datganoledig yw'r rhai sy'n cael eu trosglwyddo o Senedd y Deyrnas Unedig i Senedd Cymru, ac yn caniatáu i Gymru ddeddfu ar feysydd fel iechyd, addysg a llywodraeth leol. Mae pwerau agedwyr yn ôl yn parhau o dan reolaeth Senedd y Deyrnas Unedig ac yn cynnwys materion fel amddiffyn, materion tramor, lles a mewnfudo. Croes toriadedd. Mae hyn yn gysylltiedig â'r ffordd y mae gwahanol fathau o wahaniaethu, hynny yw, trin unigolyn yn anheg oherwydd ein nodweddion gwarchodedig, yn gysylltiedig â'i gilydd ac yn effeithio ar ei gilydd. Profiad uniongyrchol. Mae hyn yn cyfeirio at yr wybodaeth a'r arbenigedd sy'n deillio o brofiadau pobl eu hunain. Mae'n cael ei ddefnyddio'n aml fel sail i wasanaethau a pholisïau ac i'w gwella. Model cymdeithasol o anabledd. Mae'r model hwn yn ystyried anabledd o ganlyniad i rwystrau mewn cymdeithas, yn hytrach nag amhariad neu gyflwr iechyd yr unigolyn. Mae'n canolbwyntio ar chwalu'r rhwystrau hyn i sicrhau bod pobl yn gallu cymryd rhan lawn mewn cymdeithas. Llesiant. Mae llesiant yn ymwneud â phrofiad person ei hun o deimlo'n dda mewn bywyd. Mae'n cynnwys llesiant meddyliol, corfforol, emosiynol a diwylliannol. Atodiad 1. Uned tystiolaeth gwahaniaethau ar sail anabledd Llywodraeth Cymru, sut y byddwn yn mesur newid? Fel rhan o'i swyddogaeth craidd, mae uned tystiolaeth gwahaniaethau ar sail anabledd yn gyfrifol am oruchwylio'r trefniadau monitro a gwerthuso ar gyfer y Cynllun Hawliau Pobl Anabl. Mae hyn yn cynnwys mesur cynnydd parhaus y cynllun yn erbyn camau gweithredu unigol, yn ogystal ag asesiad ehangach o'r effaith gyffredinol a wnaed yn erbyn ei ganlyniadau arfaethedig yn y tymor hirach. Mae'r uned tystiolaeth gwahaniaethau ar sail anabledd yn cynnwys ymchwilwyr cymdeithasol y Llywodraeth a fydd yn gwerthuso'r cynllun yn unol ar egwyddorion ar gyfer gwerthuso a monitro anodir yn y llyfr Magenta a'r llyfr Gwyrdd. Mae proffesiwn ymchwil gymdeithasol y Llywodraeth yn Llywodraeth Cymru yn gweithredu'n annibynnol ar dimau polisi. Fe'i harweinir gan y Godig SR, sydd wedi ei gynllunio i sicrhau uniondeb dadansoddol a sicrhau bod yr holl ymchwil yn ddiduedd, yn fethodolegol gadarn, ac yn rhydd o ddylanwad gormodol. Ymlinellu'r broses ar gyfer newid. Mwyn mesur newid, rhaid deall y broses ar gyfer sut y caiff ei gyflawni yn gyntaf. Gwneir hyn drwy ddatblygu damcaniaethau newid, neu fodelau rhesymeg, ar gyfer pob maes eang o'r cynllun. Bydd y modelau rhesymeg hyn yn mapio pob cam yn y ffordd y mae'r cynllun yn ceisio cyflawni'r newid a ddymunir, o fewn bwn i weithgareddau, allbynnau, canlyniadau ac effeithiau fel ei diffinir isod. Mewn bynnau yw'r hyn y mae angen ei roi ar waith i sicrhau bod y cynllun yn gallu cyflawni ei gamau gweithredu. Enghraifft, gall hyn fod yn gyllid, capacity, arbenigedd, neu unrhyw adnodd arall sydd ei angen i sicrhau newid. Mae gweithgaredde'n grwpio'r gwahanol gamau gweithredu a phrydiau gwaith a fydd yn cael ei gwneud i gyflawni'r canlyniadau ar effeithiau a ddymunir. Dyma'r camau sy'n cael eu cymryd i gyflawni'r newid a ddymunir. Allbynnau yw canlyniadau uniongyrchol a thymorbyr pob gweithgaredd. Mae cynnydd yn erbyn yr rhain yn aml yn cael ei olrhain drwy ddata monitro ond nid ydynt fel arfer yn ddigon ar eu pennau hunain i ddangos sa yw newid yn cael ei gyflawni. Mae canlyniadau'n cymryd golwg fwy cyfannol ar newid yn y tymor canolig, gyda nifer o gamau gweithredu ac allbynnau fel arfer yn cyfrannu at un canlyniad. Fel arfer, maent yn cael ei mesur gan ddefnyddio dangosyddion, sy'n edrych ar y cynnydd tuag at nodau cyffredinol cynllun ar lefel uwch. Effeithiau yw'r newidiadau tymor hirach y mae'r cynllun yn ceisio eu cyflawni'n gyffredinol. Ni ellir ei priodoli i unrhyw un gweithgaredd, allbwn na chanlyniad ond maent yn cynrychioli effeithiau cyfun y cynllun yn ei gyfanrwydd dros gyfnod estynedig o amser.
bydd pob un o'r camau hyn yn helpu i liwio sut mae cynnydd a llwyddiant y cynllun yn cael ei mesur. Yn y tymor byr i ganolig, bydd trefniadau monitro a gwerthuso yn canolbwyntio ar gyflwyno tystiolaeth yn erbyn camau gweithredu a chanlyniadau drwy fframwaith mesur a gwerthuso prosesau. Fframwaith mesur. Yn unol â'r damcaniaethau newid, sy'n nodi sut mae'r cynllun yn bwriadu cyflawni ei amcanion, bydd fframwaith mesur cyffredinol yn cael ei ddatblygu i ddangos cynnydd a dangos cyfeiriad y newid ar draws meysydd allweddol y cynllun. Bydd hyn yn cynnwys rhwng 5 a 10 dangosydd ar gyfer pob maes polisi a fydd, o'i hystyried gyda'i gilydd, yn rhoi darlun cyfannol o'r effaith gyffredinol y mae'r cynllun yn ei chael. Mae nifer o ffactorau i'w hystyried i nodi pa ddangosyddion fydd yn rhoi'r darlun mwyaf cywir a chynhwysfawr o'r cynllun, enghraifft, ansawdd y data a gyflwynir, a yw ar gael ar y raddfa a'r amlder angenrheidiol, ac a yw'n cyd-fynd â nodau'r cynllun. Mae angen i'r dangosyddion hyn ategu ei gilydd hefyd a rhaid iddynt allu cyfleu tystiolaeth yn glir mewn ffordd sy'n diwallu anghenion rhanddeiliad y cynllun. Yn ogystal, ni fydd yr holl ddata ar gael ar gyfer pob rhan o'r cynllun ac yn y broses o ddatblygu'r fframwaith, bydd bylchau yn y dystiolaeth yn sicr o ddod i'r amlwg. Yn unol â chenhadaeth yr unedau tystiolaeth cydraddoldeb, hil ac anabledd, bydd yr uned tystiolaeth gwahaniaethau'r sail anabledd yn targedu'r bylchau hyn lle bo hynny'n bosibl, gyda'r nod o wella ar gaeledd, ansawdd, manylder a hygyrchedd tystiolaeth cydraddoldeb nawr a thrwy ei chynllun gwaith yn y dyfodol. Gwerthuso prosesau ac effaith. Y bydd y fframwaith mesur yn ffynhonnell werthfawr o wybodaeth, nid yw dangosyddion yn unig yn ddigon i bennu achosiaeth nac i ddangos yn llawn pam mae newid wedi digwydd. Mwyn mynd i'r afel â hyn, bydd y fframwaith yn cael ei gefnogi gan werthusiad proses, i geisio deall sut mae polisi neu ymyriad yn cael ei roi ar waith drwy ganfod beth sy'n gweithio'n dda, nodi'r rhwystrau rhag gyflawni, a gwneud argymhellion ar gyfer gwella yn y dyfodol. Bydd y gwerthusiad proses yn defnyddio gwahanol fathau o ddata i asesu gweithrediad y cynllun. Bydd data rhifol meintiol yn cael ei ddefnyddio i fonitro allbynnau gweithredoedd yn y tymor byr i ganolig, fel yr amlinellir yn y damcaniaethau newid. Enghraifft, gellir defnyddio data monitro i ddangos nifer y bobl anabl ymgysylltwyd â nhw wrth ddatblygu polisi neu nifer y darparwyr gwasanaethau sydd wedi cymryd rhan mewn hyfforddiant model cymdeithasol o anabledd. Ei fod yn debyg i'r defnydd o ddata yn y fframwaith mesur, bydd y data monitro a ddefnyddir wrth werthuso prosesau yn cyd-fynd yn agosach â chamau gweithredu unigol ac yn llai dangosol o newid ehangach yn y tymor hir. Gall y gwerthusiad hefyd ddefnyddio data ychwanegol o arolygon i fynd i'r afel ag unrhyw fylchau sy'n dod i'r amlwg yn y dystiolaeth ac i roi cipolwg ar brofiadau pobl gyda'r cynllun. Lle bydd angen dealltwriaeth ddyfnach, bydd safbwyntiau a barn pobl hefyd yn cael eu casglu drwy ddefnyddio dulliau data ansoddol, fel cyfweliadau neu grwpiau ffocws. Bydd y rhain yn cael eu defnyddio i archwilio newidiadau'n fanylach, gan helpu i ddeall y broses ynghylch pam mae newid wedi digwydd a sut mae wedi effeithio ar bobl. Yn y pen draw, mae dulliau ansoddol yn helpu i gynrychioli barn pawb sy'n ymwneud â'r cynllun yn gywir, gan gynnwys swyddogion Llywodraeth Cymru sy'n gyfrifol am weithredu, sefydliadau partner sy'n ymwneud â'i gyflawni, ac yn bwysicaf oll, y bobl anabl yma'n ceisio gwella ei bywydau. O'r herwydd, bydd profiad uniongyrchol yn hanfodol i sicrhau bod pobl anabl yn parhau i fod wrth galon y gwerthusiad. Yn ogystal â phrofiad uniongyrchol ymchwilwyr yn yr uned tystiolaeth gwahaniaethau ar sail anabledd, bydd pobl anabl yn cymryd rhan ym mhob cam i sicrhau bod yr ymchwil yn hygyrch drwy ddiluniad a bod profiadau pobl anabl yn cael eu cynrychioli'n llawn. Bydd gan y bwrdd cynghori allanol rôl allweddol yn hyn o beth. Mae'n hanfodol bod yr ymchwil yn glynu wrth yr egwyddor pwysigrwydd cynnwys pobl anabl mewn unrhyw benderfyniadau, ymgorffori'r model cymdeithasol o anabledd drwyddi draw i sicrhau dull cwbl gynhwysol a chynrychioladol. Y bydd y gwerthusiad o'r broses yn canolbwyntio'n bennaf ar weithredu'r cynllun a mynd i'r afel ar rhwystrau rhag gyflawni dros y 2 flynedd gyntaf, bydd yn rhoi rhyw arwydd o'r effaith gynnar ar canlyniadau sy'n dod i'r amlwg ond gan ei bod yn bosibl na fydd yr effeithiau ehangach ar bobl anabl yng Nghymru yn gwbl amlwg tan yn ddiweddarach. Bydd y cam hwn o'r ymchwil yn cael ei ddilyn gan werthusiad effaith,
a fydd yn canolbwyntio ar asesu llwyddiant y cynllun o ran cyflawni ei ganlyniadau yn y tymor canolig i'r tymor hir. Bydd yr ail gam hwn o'r ymchwil yn defnyddio data a gasglwyd dros gyfnod hirach ac ar brofiadau'r bobl anabl y mae'r cynllun yn effeithio arnynt, i asesu ei effaith gyffredinol.